Mae Ysgol Llan-y-pwll yn ysgol Gymraeg newydd yn ardal Rhosesni a Boris, gydag awyrgylch deuluol a chroesawgar. Rydym yn cynnig amrywiaeth eang a chyffrous o brofiadau drwy'r Gymraeg gan sicrhau fod pob plentyn yn bwysig ac yn cael cyfle, cyfartal i ddatblygu a llwyddo hyd eithaf ei gallu. Yn ganolig i bob dim awn awn mae lles, ac rydym yn cynllunio datblygiad sgiliau'n dysgwyr gan gadw hyn dan ystyriaeth. Mae'r adeilad modern wedi ei hadnewyddu'n ddiweddar gydag ardaloedd tu allan yn cynnig arlwy o gyfleoedd cyfoethog i'n dysgwyr, gan gynnwys ein ysgol goedwig sydd wedi ddatblygu ar y cyd gyda chefnogaeth y gymuned leol. Mae'r holl brofiadau amrywiol a diddorol sydd ar gael yn sicrhau fod ein dysgwyr yn llwyddo, yn mwynhau ac yn hapus.